Muy bien, entonces, para seguir de fiesta y optimistas, como hacemos siempre, y es el típico enganchado que meto, Sí. a usted que le gusta que innove, vamos a seguir y mantener esta positividad bien arriba el programa, y vamos a entonces dar paso a el clásico espacio de las buenas noticias del día. Bueno, Adelante, Estoy Nachito. con muchas ganas de escuchar las buenas noticias del día. ¿sí? Vamos arriba. Bueno. Vamos con todo. Viste que yo a veces traigo por lo general cosas no tan conocidas, ¿no? Digo, Sí. cosas más así que nadie se entera en realidad. Pero cuando pasan así cosas masivas, en realidad no las puedes ignorar, ¿no? Para hablar de algo bueno, Sí, ¿no? sí. Bueno, entonces Depende del punto de vista, quizás, ¿no? siempre. Pero no son las buenas noticias del Bow. No, es verdad, es tu punto de vista el que importa. Es verdad, en este caso. Bueno, un poquito de historia para entrar en calor, que se va a estar presentando perfecto. creo mañana. Interiorícenos. diga. La revolución cubana, comandada por Fidel Castro y el Che Guevara, entre otros, cuando triunfa en 1959, ¿Che Guevara? el Che Guevara no pudo venir hoy, pero tal vez venga Tiago. Ah, bueno. Nos va a despedir, ¿no? Nos va a despedir el Che. Bueno, se proclama como un gobierno socialista y marxista, ni bien triunfa. En la coyuntura global, obviamente, era de la Guerra Fría, el mundo bipolar, dividido en dos bloques. El capitalista, comandado por Estados Unidos y los socios de la OTAN, y el bloque socialista, entre los soviéticos, China, etc. O no tan. ¿Qué? ¿Cómo? No, nada. Seguimos. El gobierno estadounidense veía entonces como lo que más temía y contra lo que más luchaba emergía tan solo a unos pocos kilómetros de su territorio. Inmediatamente en el año 61, John Fitzgerald Kennedy impone el bloqueo económico y comercial sobre la isla, además de prohibir todo tipo de comercio con Cuba, estipulaba sancionar también a quienes comerciaran con Cuba. Duro JFK. Un duro bloqueo. Incluso el 15 de abril del 61 se da el histórico ataque a la Bahía de los Cochinos, una invasión de Kennedy que dicen igual es heredada del gobierno anterior, de Dwight Eisenhower. Mira, Los pilotos que seguro atacaron la bahía eran casi todos exiliados cubanos en Estados Unidos que conocían muy bien la isla, con la cooperación también del dictador dominicano de aquel entonces, Rafael Trujillo, que ya había intentado infructuosamente atacar la isla. Todavía se recuerda esa invasión como uno de los grandes y pocos fracasos militares del ejército americano, que fue superado por Vietnam, ¿no? Obviamente. Y bueno, desde que ese bloqueo económico y comercial empezó, pasaron 54 años. Sí, 10 presidentes de Estados Unidos sí. y 23 veces la ONU condenó este aislamiento luego de votarse en la Asamblea Central. 23 en 54. Siempre que lo votaron. Ah, siempre. Se votó 23 veces. Ahí va. Y bueno, delegaciones de ambos países se venían juntando secretamente en los últimos meses. Y fue este martes cuando los primeros mandatarios, Raúl Castro y Obama, se comunicaron por teléfono, hablaron como una hora. Linda charla, se imagina, ¿no? Sí, sí. Andás a lo que se quedó empezado. ¿En qué idioma han hablado, Eso, por para ejemplo? empezar. Mucho puchito, me parece. Bueno, café tal vez. Fuma, vamos. ¿Qué te imaginas? ¿En español o en inglés? Y supongo que en inglés. ¿Sí? ¿Quién llamó? Raúl Castro no debe hablar inglés. Ah, ¿Quién no llamó sé a si quién? ¿Por qué no? ¿Quién paga la factura de teléfono? Una hora ¿Fue internacional. cobro revertido? El teléfono rojo igual de la Casa Blanca creo que tiene. ¿Tiene línea de cómo es? Tiene, sí, tarifa plana. Ahí está. El resultado de las gestiones al parecer fue convincente para ambas partes y en la jornada del miércoles los gobernantes se dirigieron a su pueblo por cadena nacional al mismo tiempo, ¿no? Sí. Y comunicándoles este histórico suceso, el último vestigio de la Guerra Fría empieza a borrarse. Dicen que nuestro presidente influyó mucho en este tratado, Sí, digamos. sí. Ya vamos a pasar a eso que Yo es sabía que no iba a Es llamar. bastante importante, es bastante interesante también. La negociación de libertad de prisioneros también habría sido clave. Es verdad, hubo videos muy emotivos. Cuba liberó al contratista y empresario del Departamento de Estado de Estados Unidos, Alan Gross, preso desde hace 5 años, y también un enigmático caso de un espía cubano que laburaba para la inteligencia estadounidense, preso luego de 20 años en Estados Unidos, ¿no? Y por su parte, Estados Unidos liberó a 3 de los 5
espías cubanos presos de fines de la década del 90 y se espera a la brevedad Y sí, ¿no? la libertad de los otros dos. ¿Por qué 3 de los 5? Qué raro. No sé, no se sabe todavía todos los detalles de lo que... Disculpa que te interrumpa. Sí, adelante, por favor. Entendí bien que Estados Unidos pone en la cárcel a su propio... O sea, era espía para Estados Unidos y lo tiene en la cárcel. No. Ah, no, entonces entendí mal. En Estados Unidos. Un espía cubano en Estados Unidos es el que tenían detenido. El caso de, en realidad, el espía que era cubano y espiaba contra Cuba, sí, Claro. había de esos. Está. De los dos, de los dos. Claro. Bueno, el Papa Francisco también habría Nunca jugado un rol importante como mediador. Como Y- enviado de Dios tiene que estar en todos lados, ¿no? Y sí, seguramente. Ahí en tiene, el Mundial de Clubes. tiene que ser un tanto omnipresente, ¿no? Y sí. Es destacado por todos los medios internacionales como parte de esto y también, aunque en menor medida, tal vez por la envergadura de lo que representa, ¿no? El Pepe Mujica tuvo un aporte que, si bien algunos consideran pequeño, fue destacado por el mismo Obama. O sea, no es que alguien de acá dijo, no sabe lo que hizo Mujica. Obama mismo salió y dijo que el Pepe Mujica había sido muy importante. Fue como esa gota que derramó el vaso, ¿no? Porque si bien no empezó con esto, o sea, las huelgas de hambre y todo eso ya estaban desde hace tiempo. Sí, Fue como que lo mandó a los medios, lo tiró, ¿no? Y ahora hoy en día tenemos Obama una habría relación. escuchado con atención todo lo que Mujica le dijo cuando se reunieron en este año. Que bueno, Mujica parece que le habría pedido, sí. Fue como un conciliador más. Y bueno, muchos dicen que, no sé, que lo hace como buscando el premio Nobel de la Paz, que le fue esquivo también Mujica. Esos son opiniones personales, ¿no? Lo digo como, yo no pienso eso, No. pero tampoco está tan mal, ¿no? Mejor un presidente que quiera quedarse con eso y no con otras cosas. Me parece que yo lo que escuché a Mujica dijo, a mí no me interesa ese premio mientras hay gente, prefiero no ganarlo mientras haya gente muriéndose de hambre y todo lo demás. Fue un gran discurso para ganarlo, ¿no? Creo No me que acuerdo. lo Pero- funde y dona el dinero. Pero yo le creo al Pepe. Bueno, en Cuba se festejó, aunque muchos lo toman con escepticismo y desconfían, ¿no? Obviamente ya también se empiezan a tejer todo tipo de hipótesis, desde que es una movida mediática mismo de Obama, como para obtener un impacto positivo en los millones de latinos que hay en Estados Unidos, que son muchos de ellos cubanos, otros no. ¿Y cuál fue la repercusión? La repercusión Sí. de esto... Sí, para los Y cubanos. bueno, uno imagina que ya sean los cubanos o cualquier latino que siente una empatía por el pueblo cubano, digo, van a estar a favor de esta medida. Aunque sean cubanos exiliados por quizás el régimen que se dice dictatorial que había en Cuba. Bueno, mira, es curioso porque Obama, por ejemplo, digo, en su campaña cuando ganó, fueron vitales también Los votos de los latinos. cubanos. De- Sí, los latinos generales. ¿verdad? en su campaña él hizo un especial hincapié, Sí. digo, en las minorías, como se les dice. Ujú. Los negros, los latinos y todo lo que sea. En particular en Florida, que dicen que es el estado más importante para llegar a la presidencia de Estados Unidos. Mirá. Que ahí es donde hay, bueno, es donde está, ahí Sí, está cerquita. a kilómetros más de cerca, Cuba. donde llegan las balsas. Claro, ahí mismo llegan las balsas. Y bueno, también lo cierto es que en el Partido Demócrata, que es el de Obama, es una idea que viene madurando hace ya tiempo y se manifestaban. Qué bueno, la verdad. Desde acá, desde con carpeta, lo El bloqueo no se levantó por completo, ¿no? No, pero- Tiene que someterse todavía al Congreso Es un proceso. en proceso. En proceso. Pero bueno, el paso más difícil de dar en este caso, sin dudas, es el primero, ¿no? Sí. Una vez que se da el primer paso, los demás parecería que serán Si más no me fáciles de dar. equivoco, si no me equivoco, Obama, estamos a 2 años de las elecciones de Estados Unidos y Obama creo que perdió mayorías o una cosa así. Perdió mayoría. Perdió mayoría parlamentaria. Sí. Quizá no sea una decisión solo de él. Y bueno, poder justamente, llevar a cabo esto. por eso supongo que Es es que lo del Parlamento, ¿no? los demócratas eran los que ya estaban desde hace años hablando de esto, pero sorprendió a todo el mundo porque digo, fue como de un día para el otro, ¿no? Sí. Obviamente los resultados no se verán de la noche a la mañana, pero es una medida que solo puede resultar buena, porque estamos en épocas de diálogo Bueno, muy y bien. ya no de cortinas de hierro, volviendo a la Guerra Fría. Ujú. Esperemos que resulte en mejor calidad de vida para los cubanos y que el mundo se les abra. Y que las relaciones entre esos dos países también sean fructíferas para las dos poblaciones. Bueno, porque aparte estamos hablando de dos países vecinos,
con algunas diferencias grandes, ¿no? Ay, sí. Pero por ejemplo con millones de cubanos que viven en Estados Unidos, familias enteras que seguramente se puedan reencontrar por esto, los cubanos que pueden llegar a recuperar su derecho a circular libremente, Por ejemplo. así como a comerciar con todo el mundo. Mm, ¿Y quién te dice que en unos años no podemos hablar de pueblos hermanos? ojalá. Hoy yo también leí, por ejemplo, que la relación entre Cuba y Estados Unidos tiene muchos más años que esto. Imagínate que cuando fundaron Montevideo, La Habana ya tenía 200 años. Es Sí, una sí. de las primeras colonias Está españolas. bueno. Y bueno, estuvieron siempre Estaba ahí siempre ahí cerca y está siempre en vínculo, ¿no? y están muy relacionados. En Estados Unidos hay muchos cubanos. Muy bien, muy bien. Una noticia que ameritaba ser tocada en esta columna de buenas noticias. Un tuyas. tema pesado pero interesante. Pero interesante, sí. Interesante. No, Muy bien, podríamos muy estar bien. hablando todo el programa. Muy Sí. bien tocado. Pero, desgraciadamente, Desgraciadamente tu no. segmento es uno de ellos. Y esto es una noticia. ¿O tenés Tengo alguna un par más, sí. Me imagino que este va a ser la fuerte. La cubana era la Claro. fuerte. Sí, no es que ahora vengan malas. ¿Conociste alguna? ¿Alguna? Una En muy Colombia, seguimos en América. Sí. Este miércoles pasado, las FARC declararon un cese unilateral al fuego Es verdad. y a las hostilidades por tiempo indefinido. Porque ¿y las negociaciones, sabes dónde se están dando? ¿Dónde? En La Habana, Cuba. Mirá. Sí. Bueno. Simultáneo casi fue. La diferencia con los cese al fuego anteriores es, por ejemplo, que este es por tiempo indefinido, ¿no? Es como un voto de confianza Ujú. más grande. La condición que pusieron es que si se vieran atacadas de alguna forma las estructuras guerrilleras por la fuerza pública, se daría por terminado el cese. Y bueno, esta decisión, ya tengo la actualización de esta noticia de hoy mismo. Qué genio, dale. Esta Recién decisión salida, se da días después que las negociaciones se reanudaran luego de suspendidas en noviembre por un secuestro de un general que habían hecho. Ujú. Y hoy mismo el presidente de Colombia, Juan Manuel Santos, dijo que no acepta las condiciones. Porque bueno, dice que él tiene que seguir con todo el proceso legal. Yo sabés lo que escuché y que Aunque valoró lo que supone un avance en búsqueda de firmar la paz como en 2015. La tiró un poco para el córner. sí, por lo menos te voy a contar lo que yo escuché. Que era que una vez anteriormente la FARC hizo una movida que digamos puede ser catalogada como la del 30. Sí, la del caballo de Troya también. Claro. Yo hago ese. Esa es una jugada muy conocida por vos, Emiliano, El de ¿no? muy la utiliza en el Montero. Qué raro, ¿no? La del caballo de Troya. Bueno, y lo que pasó fue que Como las un FARC falso alto al habían fuego. dicho que hacían alto el fuego y en realidad fue el momento en donde más Sí. avanzaron y se recuperaron de una... Sí, es verdad. Y bueno, también el escepticismo del que hablábamos que había en La Habana es también el que hay en Colombia. Porque, bueno, no creen Sí. mucho tampoco en esto, Pero pero bueno. empieza a avanzar el mundo Sí, en general. ahí sí que está complicado de veras, pero bueno, Bien. esperemos que... Si hay algo que nos permite tu columna es que nos demuestra cómo también el mundo en general va avanzando y en diferentes aspectos, ¿no? Porque hemos visto cuestiones ecológicas alrededor del mundo, ¿no? Iniciativas de todo tipo y también humanitarias, Científicas. científicas. ¿Querés una noticia científica? Bueno, pero déjame antes recordar las redes sociales. Sí, adelante. ¿Sí? Porque en las redes sociales tenemos, no sé si tenemos pronta la trivia ya de hoy. Sí, que quería justamente comentar eso. Habla, que Emi, que hoy hablaste poquito. se pueden comunicar con nosotros a través del Facebook de Concarpeta Oficial para seguirnos y darle me gusta. El mail es concarpeta@gmail.com y tenemos justamente la trivia del día de hoy. A ver. Recordemos que el programa pasado Sí. tuvimos 5 participantes que vamos a estar sorteando al final del programa. Se lleva la remera firmada del Montero campeón. Bien. Y ahora justamente tenemos la trivia del día de hoy. Subimos unas fotos en la página de Concarpeta en el Facebook, ¿verdad? De un lugar característico de nuestro país. Turístico. Sí, turístico. Un destino turístico. Exacto, de nuestro país. Vamos a dar esa pista. Y Perfecto. bueno, tienen que adivinar qué lugar es, ¿verdad? Vino un poco más, Hermoso lugar. más complicada hoy, puede ser. Quizás sí, pero Tal vez por la subimos consigna. 2 fotos. Y vamos a desdibujar una sola, en este Bien, caso está 2 bien. dos puntos Para dar más característicos de esa pistas. misma. Va a estar difícil. Sí, difícil. ojalá que se cuelguen y bueno, que nos dejen su comentario abajo a ver si adivinan Pero qué lugar aparte, es. digo, si los premios mantienen este nivel, Hay premios. Hay premios. vale sí. la pena. Un Hay premio premios. sorpresa es más bien como puede ser catalogado como una canasta Higiénica. No sé si navideña, No, pero no, que le podemos agregar una guirnalda y ¿cómo se unas llaman? chirimbolos y ya Chirimbolos. queda lindo. La pueden ver además justamente por Sí, la sí. GoPro. Recordemos que estamos en Green Sounds,
Green Sounds Uruguay, el Facebook, siempre es importante remarcarlo Toda la porque tecnología. Con Roge. somos agradecidos a donde estamos. El Roge, un genio en la producción como siempre. Roger MC, que estuvo MC, también en el programa biker, pasado. baterista, Interpretó. productor, editor. Vos te diste cuenta, en los últimos 2 programas estuvo allá y acá y yendo y viniendo. Sí. Porque hace 2 programas vino Double Shade o Doble Seda y donde... Puede estar en él varios es lugares al mismo tiempo. un genio. Es ¿cómo se llama? Un pulpo. Claro. Porque tiene saca brazos de la nada. Él es baterista de esta banda Doble Seda, que vino hace 2 programas y además es integrante. un rapero más, un Un MC de este conjunto que La vino, Isla Crew. la Isla Crew, el viernes pasado. Con gran repercusión, por cierto. Bueno, Muy siendo bien. las 19:26 de tu cumpleaños, Sí. 19 de diciembre, te dejo hablar de la Bueno, tercera no, noticia. cortito y al pie. Dale. En el Imperial College de Londres Ajá, se descubrió una nueva clase de anticuerpos para neutralizar el dengue. mirá qué bien. Alrededor de 400 millones se enferman cada año en Latinoamérica y Australia, contrayendo la enfermedad del mosquito Aedes aegypti. Y la expansión sabremos. geográfica va en aumento, se baraja que esté llegando al sur de Europa. Mirá. Y bueno, esto deja Un la... anticuerpo que es algo fundamental para el combate justamente de las enfermedades y las infecciones, ¿no? Sí señor, vos lo sabés mucho mejor que yo. La relación anticuerpo-antígeno. Claro. No la conozco bien. ¿No? Pero bueno, esto Después deja te lo la explico. pelota picando, ¿no? Como Muy el bien. mosquito. Y derivará, esperemos, rápidamente en una vacuna contra el virus del dengue. Muy bien. Entonces vamos a cerrar el bloque. Si les parece, recuerden que está la trivia en el Facebook.